día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa oreke'ikuéra, mba'éichapa ñane ko'ẽjoaitemi, péina pene momarã jeýma péa ko tembiapo rupive ha pene momaiteíva pene angirũ Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua, ñande programa Ka'ay ha Torá, mba'éichapa ñane ko'ẽjoaitemi. Ñamotĩmbokuévo ko ka'a rykuemi ñane tivýpe, jajapysakáta ko tedia ára jeýma ñane rembiapo ára ha ára jajapóva hína rehe, ka'ay ha Torá, Ñandejára kuatiañe'ẽ ryrúgui ñanohẽta hína ñeporandu táva maymáva tapichakuérape. Táva héma. Táva ndio, távango tapichango prójimo ha'etéma. No, táva-ko, táva-ko he'ise pueblo. Ha ña bueno, iporã ñag̃uahẽvo táva-kuérape avei. Ha'etéva Radio Guasa rupive. Ay, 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 ndajetu'u'i hína péva ko he'íakuri ñane akã koty ojeklava hatãrã la ñañe'ẽ hag̃ua kóa ko ñane ñe'ẽ teetépe ha jajapóta tembiapo Péva ko puhoe'ígui. Concentración, ha sí. Ha'etéma. Ella ñande aguyje, ñande angirũ Roe Sergio. Sergio Alejandro tio hína. Sí, ha'e ojapo la video ha omoĩ ñande la música ikuérave de fondo he'íko la ñahendu Arpa púva upéva he'i con mitã tiko mbaraka. Ha che g̃uarã koiméa mokõivéa mba'e. Upépe che ja, upéva che ja ndaipe'ovéima. Upéva pendéma pepilláta hína. Músico ohendúrõ opilláta hína upéva mba'e. Ha'etéma. Ñaime Facebook-pe, ñane rendu lo mitã Facebook-pe avei jahupi ikatúva ha YouTube-pe avei hína ñande video. Ha upépe oĩmbaite hína jatopáta jahávo Facebook-pe, jatopáta YouTube-pe, kotedia jajapóta edición número 21 pio, ha'etéma, 21 ha ñaimécha. No ha jareko aja la ñeporandu'ikuéra ja ñambohováita jahávo ha ha'e haguéicha chéngo hi'ãgui ajanuhẽ 30 edición. Ha upévango pe 30 edición osẽ ovéngo ág̃a ikatúma japytu'uimi. Ha la osẽ jey oñeporandu jaharejýta hese. Ka'ay ha Torá. Péva ha'etéma hína ñamokorõ ñande ka'yva jaipypyũ ñande ka'a hína ja'upaite ko péva ko ndaha'éi voi gratis ai ko'ág̃a ndaiporima la ome'ẽntema ndéve pe ka'ami ekai'u hag̃ua mba'e ndaha'éi la ku yma guaréicha aju ko aipuru ka'a na'ãme rã mba'e yma ojejoso josónte mborovire he'íngo chupe. Ko'ág̃a ko hoyru'ipa voi, overa'ipa voi, nambre cada uno imarkapa voi. Ág̃a nde jarekóta hína la omopropagandaséva la ika'a ha ñanepytyvõ hag̃ua ko tembiapópe. Nde hablando de ñepytyvõ, este, péango peẽ peme'ẽsemíante peme'ẽta lo mitã upearã oĩ la ñane número upépe. Ángo he'i chupe ofrenda. Ikatu hag̃uáicha jaapojáva ko tembiapo avei. Más 595 985 162 975. Ava ja pejapo la pende peime peimehápe ko Paraguái. Pejapóntema pe giromi ha ja og̃uahẽma hína. Ha péva en privado ñañemongeta lo mitã. Ha'etéma. Este, no oñeporandúvy la programa-pa oñevende, no. Péa ko tembiapo oĩramo ovendéa hína ndorekói autorización che parte violado ni mucho menos pastor Sergio violado, ndaipóri ore nome'ẽi autorización mavavépe oñevende hag̃ua péa ko tembiapo. Mba'éicha tio pendrive nungápe oĩma oĩmbaite completo ha oñevende. oñevendese. No, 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 no. Eh, ha'éma peẽme, peñemongeta Pastor Sergio ndi congregación Betel-pe, pe, upe pembohasemírõ chupe alguna cosami, pembohasa chupe. Ndaipóri obligación ápe, ndaipóri precio. Ha pembohasasérõ che, pembohasa che, ja ko'ág̃ango ifacilpa ñamoĩntemati hiro'i ñaĩma, pero ne ore norovendéi ko'ã mba'e. Ko'ã noñevendéi ko'ã grabación, no, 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 no. Oĩrõ alguno og̃uahẽ ajuái representante-pekuéra ore rovende hína ápe primer prédica Torá en guaraní ovale tanto he'írõ hína, ñañatendéke que lo mitã, no, no péa gratis. Eñemongetánte la Pastor Sergio ndive, o si no katu eñemongeta che ndive ha gratietépe oguerekóta. Ndaipóri pepaga hag̃ua ãngo ndaha'éi péicha, ore nomba'apói péicha, ndaha'éi peicharãicha kuri péa. Aníke lo mitã pejedescuidáti. Og̃uahẽ mimíma hína vaicha tío pajarito guarani, guyra'i. Guyra'i ñe'ẽ hína upéi la ojepreparaha ko'ã hína oñevendéta. No, no, no. Ja jaclausuráma oĩ upéva. Ág̃a pejoguasérõ chugui pejoguáta mba'éiko ahí. Ág̃a ja libre decisión-ma, pero ore nome'ẽi autorización. No, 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 no. Ha'éma peẽme, este, upearã cada programa oreko la ore número ha upépe peẽ peñemongeta, lo vea roime Facebook-pe, lo vea roime YouTube-pe, upépe ore topáta ha peporandu ha o si no peenvia la pende audio ha pesẽ hag̃ua de la duda. Ndaipóri representante osẽva ovende prédica de la Torá en guaraní, ndaipóri. Este, personalmente ñañemongeta he'i upéva, no, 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 peporandúarã. Ha ijytama 595 985 162 975 lo mitã, péva ha'e ñande pumbyry popegua celular. Oĩetéma. Mba'épa nosẽi la ñane edición Facebook-pe la uno dos edición he'i. Chéko ahupipa. Ahupipáva che. Ah, no, este oĩ ipohy'imíma. Umíva osẽta hína, umíva oho oparã oñeme'ẽ peẽme aipo enlace mba'e mboýpa pehesajopy ha pehóta directo YouTube. Ha upépe pehecháta, ndo'u hetáingo la salope, ndo'u hetaiete voi. Ni pekyhyjéti. YouTube oĩmbaite avei. Sí, oĩmbáko hína, si no la videoiténte ko ndohupívo porque che ñe'ẽngatuetei demás ha oje'éma ko che ha. Pero a veces pues ndikatúi eívy la 15, 20 minutos-pe ja ejapopáma la nde programa porque mba'éna hína ko'ág̃a añe'ẽnguévo, asaludakuévo, aexplikakuévo ko'ã mba'e ovevéma oho la minuto. Péro añeha'ãta ñande mba'éicha tio ajapo mbykyvemie, ikatu hag̃uáicha ivevuive ha ojehupi jey la video la Facebook-pe. Upe ndo'u hetái ahí la Salo lo mitã uicha ojeprepara voi especial upearã péa Roe Sergio ikatupyry hína upéva, pe tembiapópe ha'e ojapo upéva, ojapo WhatsApp-pe g̃uarã ha ojapo la Facebook-pe g̃uarã. Ha ohupi YouTube-pe. Umíva ndo'u heta oĩ la sal. Ñembovevuipa porã oĩ. Ha'etéma. Edición número 20-pe jaike lo mitã, este, orukágo lo mitã la, mba'éicha tio la iñeporandu la otio oĩ ra'e. La ley, ko ja'e hína kuri la Torá mba'épa he'ise aja, conjunto de leyes, mandamiento, ordenanza, estatuto, instrucciones, consejo, Yahweh ome'ẽva'ekue Moiséspe ha ko'ág̃a peve oĩva itĩa ndokali'úi ha ñande jaipuru'arã. Ha ndoutái lo mitãme chamío, nontendemo'ãi voi, pero bueno, ñañeha'ãta. Moõta ley versículo ra'e pépe oĩ anotado hína ko kuatiápe. 3:20 vio la he'íra 28. A veces ko apúrope ahí adesatentea'imi ha anotava'imi. Romano he'i. Mba'éicha pio la Pablo he'i la la léi no ndofuncionaveimaha ha peẽ katu pesegi pembo'e he'i. Ha ndaikuaavéima che mba'éichapa aexplikáta ryke'ykuéra la mba'éichata Pablo ha'e oñekontradesíta ha'e voi piko. Pórke oĩ, che ame'ẽta peẽme la versíkulo ápe moõpa oĩ la Ha'e he'ihápe ke la léi oikove oĩha ha ndokali'uiha ha ha'e péicha oñekontradesíta. Ha okontradesíta pio ha'e Yahshua HaMashiach-pe, Mateo mboýpe jareko upéva, famoso upéva ja lo mitã de memoria omaneha, alguno upévante oĩ omaña ha ja ndodiscutivéima. Péro oĩpy nde me'ẽmbaitéva oĩ chupe ikatúrõ oĩrõ 20 versículo acerca de oñe'ẽva hína la vigencia la ley, los 20 oñeme'ẽva chupe ha upépe nontendéi jeýrõ. Ko te día che, por ejemplo, ñañemongetátarõ areko una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, este, siete, ocho, maimína, nueve, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Uy, 17 versículo ma atopa hína ápe la ndaikuaái voi la ahupipaitétapa la hína pe 18 dieci, sí, mínimo 20 versículo ame'ẽta ndéve ko te día. La jajapopávo ñane programa. La si hace falta nga'u japokopaitétapa porque oreko la ijexplicación. Pero la ikatúva rengo, por lo menos ngo la ya, de, suficiente con nde pe Mateo, pe ohóma ñande primer versículo. Mateo, pues ya leerã. No la mba'épa la he'i akue, upéva tiko oĩ aĩ ra'e. Che ndema aplicaséi na, amo último pe ndaleéi la pregunta aja. Romano he'i ñande, 3:20 nemañami he'i la nompotiha la ley. Oike Romano 3:20. Ha siempre añeha'ã aipuru hína la pe Reina Valera lo mitã. Y la avy'amítavango la peje osẽ anga la pentendépa napentendéi ra'e, ani la ahecha aiko ambohovái la pene preguntakuéra ambora'e napehendúi jey ra'e. Ha péipe katu pesegi pepoi la pene pregunta po nunca napehendúi la respuesta. Nañañontendemo'ãi voi la péicha. Posiblemente péa ko'ág̃a oporandúva hína ko'ág̃a péa pegua hína. Acá mene ohendu raka'e peteĩ programa ha upéi katu nde explica chupe ha'e nohenduvéima la respuesta ojapete jýne otra pregunta. Nañañontendemo'ãi la péicha. He'i ápe, Ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado delante de él, porque por medio de la ley es el conocimiento del pecado. O sea, ah, exactamente. Ah. Entonces la pregunta he'i que la ley ndovaleiñaha ñande, porque la ley nañandejustificái ya, o sea, por medio de la ley he'i ñande jareko, ya, jareko pecado. La ley no nos justifica, he'i. La ley se abolió. Pero ñañatende porã na mba'éva la he'íva. A ver, Eric, déme ese un versículo. Ha péagui januhẽmbaitéta el resto de los versículos, Eric. Pe un versículo, péa, péa ñamoingéta mbytépe ha jamongoráta chupe la ñamongoráta hese la ombohovái porãta nde. Péape ojahogáta ndehegui ko un versículo'i porque nde'íri la ápe la ley omanoha ni oñeeliminaha. Primer artículo, Yahshua HaMashiach, jamás el apóstol Pablo ndoumo'ãi he'i ápe la Yahshua HaMashiach nombo'éi akue. Mateo 5:17, mba'e tio he'i, che ndajúi, che ndajúi aelimináo, ndajúi aanuláo, ndajúi aipe'áo. La léi kuéra, la mandamiento kuéra, katu che aju ajapo hag̃uáicha upe he'ihaichaite. Ha upéi atu oho hese pe 19-pe he'i maymáva tapicha ombo'éva ko mandamiento he'írõ ndoikoveimaha, upéva ndaha'emo'ãi mavete ko yvy, ko Ñandejára Yahweh rréinope. Oĩramo tapicha ombo'éva ha he'íva ko mandamiento michĩmi, michĩ ko mandamiento he'i, ha'e he'írõ péva ndovalevéima jajapo. Cualquiera que enseña, por más pequeño que sea este mandamiento y dice, enseña a no cumplirlo, no será tomado en cuenta en el reino, no será grande en el reino, he'i. Mba'éichata upéicha el apóstol Pablo okontradecíta upéva. Upéicha he'i. Bueno, ha upévagui ñañepyrũarã ñamoĩ chupe primer versículo bíblico. Péva ko Gálatas, ko Romano 3:20 pio upéicha Ñambohováitarõ péandi. Ápe ko la oikóva ryke'y lo mitã otopa peteĩ apóstol Pablo romano que está contra los mandamientos y la ley de Yahweh. Ha che apresentáta peẽme peteĩ apóstol Pablo israelita. Ha'e oĩva en favor de la ley ha ombo'éva la ley. Dos apóstol Pablo mba'e oveja aja. No, ha che apresenta, bueno, péva mba'éicha ñambohérata upéicha, el, el apóstol Pablo romano y el apóstol Pablo israelita, judío jey hi'ári. Qué bárbaro. Este 5:17 ya. Ya leí Eh, upeichaite avei maymáva eh, oguata ykéa ko'ã mandamiento apytépe oĩvagui, michĩramo jepe, térã katu ombo'éramo kuimba'ekuérape ha he'i chupekuéra oñembo'yke hag̃ua chugui. Péva ningo mba'e michĩ asyetemi oñehenóita ku yvága rréinope, el reino de los cielos. Maymáva oimeraẽva katu ojapóva ha ombo'éva ko mandamiénto michĩmía, michĩmíramo jepe péa oñemomarãta ha oñehenóita chupe mba'e guasuete ku Ñandejára Rréinope. Ha las pina. Cha. Ha péa ou hína versículo Mateo 5, 19-pe oĩ ha Mateo 5, 17-pe he'i, Anína peẽ pekalkula hese aju hague ahundío, aju hague aipe'árõ, ahapo'órõ, aeliminárõ ko'ã leikuéra ha ko'ã oskrivi va'ekue ko'ã Yahweh remimboukuéra proféta. Che ndajúi ko'ã aelimina hag̃ua, che ko aju akumplívo. Ha upépe pyja lo mitã he'íma pe angete oruka va'ekue hína la iversíkulo bíblico, osea pe odefendéva hína ko Romanos 3:20, he'i ke la Mateo 5:17-pe Yahshua okumpli hague la léi, ha ha'e omano guare pe kurusúpe, péa ko léi opotíma upévare la péa ko apóstol Pablo ombo'e ñande ke ndajajejustifikaiha la léire, sino ñande jareko justificación por el sacrificio del Mesías, ya. Ha tengo la oĩ porãitei razón etei ndaha'éichango aja la oñe'ẽ lája hína. Ha'ete pues hesakuaitépe ome'ẽ chupe. Pero ñande jambojere otro, otro lado la ñande Reina Valera pe oĩ che ko Reina Valera pe oĩ página 600, 695 pe. Mateo capítulo 5 versículo 17. Ha página ahupiamo otro lado, amboykéamo otro lado, página 696 versículo 19, 18 ha 19 okontinua gui. Ha upévape lo mitã ndohechavéima. Ha upépe ko la he'íva hína. Hi'ariete he'i pe 18 Este, entéro mba'ete oñekumpli arã ko léipe oĩ ha ni peteĩ akytã'i ndopytareimo'ãi. Ou pe upe yvága pyahu ha pe yvy pyahu, cielo nuevo, tierra nueva he'i. Ha oñekumplipaite arã he'i. Ha ne'ĩrango oñekumplipa. Jaleemína upéva 18 o 19. Ha pépe 19-pe he'i, ha upévape he'i. Oiméramo oĩ algúno oñembo'ýva ha oñemoarandúva ha ombo'éva hapichápe ani hag̃ua okumpli la mandamiénto michĩvéramo jepe he'ipa ndaha'emo'ãi mavete anga pe rréinope. Ha oĩramo algúno he'íva pe hapichápe jajapo katu jepe michĩrõ ko mandamiénto, upéva katu oñembotuicháta he'i. Ha ke péa, péa aiko, péa aiko moõ piko he'i jey pe riela pe ára oñe jacho aiko moõ opyrũ jey ra'e upe riela péa ko ipalabra-re. Ni una parte ndajatopavéima. Así es que la ja'e hína ko apóstol Pablo, péa péare py la ha'e, péa ti apóstol Pablo romano, péa la religión romana oinventa va'ekuéma hína. Nde'iriete hína la apóstol Pablo la opotímaha la mandamiento, ni Yahshua nde'íri hína. No, ápe Yahshua nde'íri, no, oñekumpli, ápe la los diez mandamientos aníke pejapóti, che ajúma akumplipávo, peẽ ñandekatuvéima pekumpli, nde'íri upéva. He'i katu ápe, pe mandamiento kuéra apytégui ndaha'éi la los diez hína. Pe oĩva hína ñande g̃uarã gueteri ko'ág̃a pe ja'éva jepi, mandamientos oĩva gueteri ñande jajapo va'erã. Los diez mandamientos, la mandamiento mba'épa ja'úva, mba'épa ndaja'úi va'erã. iporã ha ivaía, ha mba'épa la iporã jajapo va'erã ha ivaía ani jajapóti, umíva oĩguiti hína. Leyes morales he'i. Ha pe ley-kuérape oikórõ desgracia, oikórõ ñemonda, umíva mba'éichapa ojejapo va'erã, oñeme'ẽ va'erã perhudicado nde rapichápe ome'ẽ va'erã indemnización, umíva oĩmbaitéji. No, nopotĩri. Ha pe la opotĩa, ndaha'éi la opotĩa, sino opytu'u hína ndéko la pe ojejapo va'ekue pe tupao guasu templo-pe. Upéva ndéko. Héẽ, upévanteko la opytu'úva ndaha'éi, ndaha'éi opángo la opa oguéva hína ko'ág̃a, ndaha'éi la completo, porque ndaiporivéima, ja'éma kuri ko ndaiporivéima la tupao guasu, moõiko ko'ág̃a ojejapopáta umíva umi sacrificio-kuéra ojejapóva kupépe, umi rito-kuéra ojejapóva kupépe, no. Ha ndaipóri orden, ndaikatúi, no. Peteĩ tupao guasu, un solo templo nomás fue ordenado por Yahweh para ser construido en la tierra y en Israel. Ndetopamo'ãi pe Biblia-pe otro lado he'ihápe oĩma Israel pegua templo ho'apáma ha ko'ág̃a pejapóta ñande cada nación-pe, cada tetãme pejapóta cada távape, en cada nación, en cada pueblo van a hacer un templo. ¿Dónde dice eso en la No es permitido eso. No, pe aja religión ndéma ojapo va'ekue. Oita karai, eh. Hetáma ko jajeja'o lo mitã, pero oĩ ko lo ontende ahí. Pe 10 ohendúvagui uno ontende ko ja igústoma hína. Oĩetéma. Bueno, pévape ñane primer versículo-pe jambohovakéma Romanos 3:20-pe. Bueno, ñantende porãma oguáko eh, Romanos eh, Mateo 5, 17 al 19. Jajehesarekomíta ko'ág̃a la he'íva ñane angirũ Pablo. Según ápe lo mitã, péa ko Pablo Romano he'i la obra de la ley ni peteĩ ser humano este ndorekomo'ãi salvación porque ndojejustifikamo'ãi. Porque este la ley nañandejustifikái, la ley opotíma he'i, ha'ekuéra ja, la Pablo, apóstol Pablo Romano he'i, ha'ekuéra ontende la guéicha. Pero nde, el Reina Valera la he'íva hína, ñañatende porãkena. Pe versículo 19 he'i, upe 20 ohupytymbogue, ñandéko jaikuaa hína ko entéro mba'e ko oĩva ko léipe, Ha la léi he'íva hína, he'i hína umi oĩva ipoguýpe. Ikatu hag̃uáicha enterovete juru oñemboty ko múndo ape rehe, ha ikatu hag̃uáicha oike Ñandejára huísio guýpe. Diachi! Ñandejára pokatu guýpe, popohýi guýpe. Ha'e he'íva hendýma guéve. Mba'e he'ise péva? Pero sabemos que todo lo que la ley dice, lo dice a los que están bajo la ley, bajo la ley. Ha upévare pyha'ekuéra he'i echa ñande ñaĩ bajo la ley. Nañaiméi bajo la ley, he'i ñaime bajo la gracia. Ha pe bajo la ley oñentende vai. Bajo la ley nde'iséi hína que nde recumpli la, la ley, no. Nde nerekumplivéi vove la léi, nde reime ipoguýpe, ha'e ipu'aka nderehe, bajo la léi, iguýpe eime, ha'e opyrũ nde ári pórke nde esẽ chugui. Ha la nde eime vove ipoguýpe, cuando vos estás bajo la ley, quiere decir que vos lo violaste, entonces está bajo la ley. El ladrón que es aprendido por la policía está bajo la mano de la ley. Allá. Peteĩ mondaha ojejagarráramo infraganti la ley mba'e ojapo, mba'e odicta la ley, mba'e a la icondena, preso. Ah bueno, opyrũ la ley-re, allá, oñe, oñe, o, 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 oviola la ley. Pepilláva. Entonces, la he'íva ápe hína, la oviola la ley he'i, he'íngo hína ápe ko 19. Entero umi oviola la ley, Péva ningo oikéta ipoguýpe. Pévango la he'íva nde, bajo la ley. Nde reho hína ryke'y la nde mótope. Primera, segunda, cuarta, quinta, sexta, ndaikuaái nde mboy cambio. Ha nande registro, nande habilitación, nande casco, nde rekoiete oĩva. Nde reho, nde ome'ẽmía la nde motor, nde mótope ehói. Vechaháinte amo olado ñaosẽma nde aĩta caminera. el amigo policía caminera. Eh. Ah, que péa che. Alto, ñemboykemi ñande kuimba'e. Ndéiko eikuaa he'ítama oĩ ndéve. Mba'épa he'i ñande la ley de tránsito he'ítama oĩ. Mba'e he'i ñande la ley de tránsito. Ha mba'e ñande ko'ág̃a jaobedece va'erã la ley de Yahweh. Ha pépe he'íta nde la ley de tránsito he'íta nde. Nde ereko va'erã casco etransitado la ne motocicleta, erekóigo habilitación, no, na, na, péango che aproba hína, no, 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 no. Eh, registro, no, ha péango che, péango ajapoka, no, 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 ndaipóri. Ante la ley no exige ndaikuaáiko che kuri. Ah, bueno, che amigo eviola la ley artículo tanto, artículo tanto ha'eve ñande ja'eháicha, eviola la ley de la Torá, eh, Levítico vers, eh, capítulo 23, versículo tanto, Levítico capítulo 11, versículo, odicta el mismo che irũ. Hmm. Ha entonces, mba'e he'ise la eviola la ley? Ndejapói la regla, ndejapói la omanda, la odictamina la ley. Eh? Ha upéicha eike ivýpe, está bajo la ley, amigo, ndejarra la caminera ha ley guýpe ma'ẽme, ley poguýpe, bajo la ley. Eh, ha nde eike ove la bajo la ley, oĩ peteĩ castigo. Mba'e ojapóta nde hína pe caminera guýpe? Oĩma che irũ ndaipóri problema, eh, eh, moarãkáta nde moto ha eho tranquilo. Eipe'a ne akãgui upéva. Ojapóta nde boleta ha ndaikuaái quién sabe mboy mílpa ne multáta. Mba'éva la oikóva? Pa la nde castigo. Mm. Oñanuláiko upépe la ley? No. Nde ehóta repaga la ne multa ha upépe oiko la ley oñanuláma. Noñanulái, reĩ porã jey la ley. Reĩ jeýma pype, porque epagáma la castigo. Eh. Ha upévango la eh, ko'ág̃a oikóva ñande rehe. Yahshua HaMashiach ou omano ñande rehe ha opaga ha'e la castigo ñamerece akue jatragredi haguére la ley, porque pecado es transgresión de la ley, Primera de Juan 3, 4. Pecado es transgresión de la ley, violación de la ley. Pecado, bíblicamente, ndéiko erepeka, Teko nde ni un pecado nderekói, claro que sí. Entonces nde reikotevẽ ojepaga nderehe la multa. Eh? La pono ou nde la castigo. Ha mba'e la castigo ivaivéva la oguerúva ñande la nañañearrepentí la ñande pecado. Mba'e jajapo ra'e pe ñane programa anterior-pe, moõ jahapáta pe tata rendýpe ha ja. Hákegua. Ndaipóri osẽ upéi. Entonces, mba'ére? Porque ndojepagái la multa, nde, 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 ndepagái la multa. Nde, nde, ndejapói la trámite ojepaga hag̃ua nde la multa. Entonces, mba'e la oikóva? Nde ñarrepentí-ove la eviola haguére la ley. Mba'e la oikóva? Eh? Eñeperdona, Yahweh neperdona porque Yahshua ñande Salvador kuri omano, osufri hetaiterei ha upéi omano. Ikatu hag̃uáicha nde eviolaove la ley, ejiure perdón ha eñarrepentí-ove ha eñeperdona. Entonces la ley nomanói, pero la multa la ojepaga. Upévango la oikuaa. La condenación de la ley. La condenación de la ley. Upéva, upéva la ojeía upe momento pende árigui, la peso, la castigo. Pero la ley sigue vigente, porque mba'éicha la, la ley ndaiporivéirõ ta mba'éicha epekáta. Ha upévango la he'ía pépe, upe versículo 20. Pero nde ejesalvaséramo ha eréramo, no che akumplítante la ley ha ndajeroviamo'ãi Ñandejára Yahweh-re ni Yahshua-re ni la isacrificio-re, che akumplítante la ley ajesalva hag̃ua, upéva nandesalvamo'ãi. Mba'ére? Porque la ley ovale ndéve ohechaka hag̃ua ndéve la nde pecado, porque ag̃aiténgo repekáta hína. Ha mba'ére ejapóta nde erérõ, no che amañáta la ley-rente. Naikotevẽi la sacrificio de Yahshua-re ha naikotevẽi avei la ajerovia mbaretetei la isacrificio-re si che akumplítante la ley. Ha che pe ajapórõnte, ajapopa porãvo ajesalváta mediante che, no por obra, para que nadie se gloríe. Héẽ, Efesios 2:10. Upéva niko he'i hína umi ndojeroviaietévape oĩ Yahshua sacrificio-re. Ha'e pe, ha'e omañáta la ley-re. No, che akumplipaitéta. La che okorrespondéva, che ajapopaitéta ha che ajesalváta, porque che amoĩ la che esfuerzo. No, la salvación no es por cumplir las obras de la ley, sino la salvación es por misericordia, por amor de Yahweh y por el sacrificio de su Hijo amado, que, cuya sangre derramada en el cruz del Calvario sirvió para que nuestro pecado, nuestra transgresión de la ley sean borrados. La condenación de la ley ndorekói peso ñande ári. Pero jaseguiarã jajejesareko la ley-re. Si no, mba'éicha jaikóta la santidad-pe. Mba'éicha nde eikóta la sé santo como yo soy santo he'i jague aja. Ha mba'éichata nde eñesantifikáta, ejerovia nde ára Yahshua-re ha nde esegi epeka. Esegi viola la ley pio. Esegíta emonda, efornika, eadultera, ejahéi nde túa, nde sýre, embyarete primer día ha emboyke la séptimo día. Jaha eséina. Mba'éiko upéva. Eh, sí, po che ajerovia. Mba'éiko he'i, demonio ngo orovia ahí pero ipyta ryrýi he'i. El demonio cree y tiembla. La sola fe en Yahshua HaMashiach sin guardar los mandamientos no te justifica delante del Padre. Y el solo guardar los mandamientos sin llevar en cuenta los sacrificios del Mashiach y la fe en él y en, en lo que él hizo en la obra salvadora y en la fe en, en el Todopoderoso Yahweh, sin tener eso, solo mirando el mandamiento, he'i ndéve ko'ápe versículo 20 de Romano-pe, péva nandejustifikamo'ãi, amigo. Nandejustifikamo'ãi, mba'éicha la justificado? Tomado como inocente después de haber sido perdonado, de haber sido, eh, eh, haber sido indultado. ¿Mm? Eho peteĩ eh, tribunal vengo reime hína, efalla hína. Eh. Ha eh, Juan capítulo 2 versículo 1 o 2 ve la he'ína, abogado tenemos eh, para con el Padre a Yahshua HaMashiach. Eh, jarekóti abogado ointercede ñanderehe hína. Mba'ére? ¿Por qué, ¿Por qué hay un abogado? ¿Por qué hay abogado? Yo pregunto. Eh, eh, sí, Juan, capítulo 2, versículo 1, 2. Este, che aporandu, mba'ére oĩ la abogado? Mba'ére oĩ la abogado rike? Ma'erã oĩ la abogado? ¿Mm? ¿Para qué está el abogado? Ah, ahora, en la era, era presente. ¿Por qué están? ¿Para qué están? ¿Por qué existen los abogados? Porque existe ley. Ha oĩta lo mitã ovioláva la ley hína. Ha ha'ekuéra odefendéta hína. La misma cosa nde aĩngo la Biblia-pe. Oexisti la ley ha ñande jarekóta ikopéva ko abogacía o intercesión a nuestro favor por violar la ley de Yahoshua ya se abrogó. No, amigo. Ndaha'éi la péicha. Oĩtéma. Che ñe'ẽ katueterei. Jaikéta parte 2-pe upéicha. Jaikéta edición número 22-pe upéicha. Ipuku jeýma chehegui hína. Hi'ã ko ojupi hína la video-pe aígui. Péva ha'e hína upéicha ñemongeta Ñandejára Yahweh rembiapo kaypy rehegua, mandamientos y leyes. El apóstol Pablo romano versus el apóstol Pablo israelita. Jajotopáta ryke'y vokoieténte, más 595, más 595 985 162 975 ñande número de teléfono celular. Ikatu hag̃uáicha ñañemongeta hína ryke'ýpe moĩ pende pregunta. Ha ñande aguyje Yahweh-pe opermiti haguére ñande jejapo kóva ko programa. Aguyje Roe Sergio-pe aína omosarambi haguére ñande yvytúpe poreko mba'e. Ha péicha ne'ĩeténtema ja jotopáta segunda parte, ñambojoapýta péva. Exactamente. Angaite, angaite, angaite ko'ẽ jeýtama, angaite Yahweh oity jeýtama ko'ẽ hína ha jajepepy jasapukái jambovíva upe héra jaipytévo ñande ka'yvápe pe ka'arykuemi. Ka'ay ha Torá, jajotopa jeýta vokoieténte. Shalom.